Paulus. Sen yksi jääb selle aega sinu hoolde, siis kui tema sind käsib. Pead sa püha reliikvia kloostrile üle andma. Reliikvia! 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 Vesi. Ole tubli mu hiirete. Ole nüüd tubli. Eesti Vabariigi nimel avaldan teile tänu mehisuse ja ennastsalgavuse eest. Medaleid meil anda ei ole. Ma lasin endale linnu teha. Meie reliikvia on vabadus!